بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Нехер гьаб ккола туалеталде унаго гьаризе кколел адабазул бицунаго ункъабилеб бутӀа, ал-Имамул Гъазалиясул Бидаятул Гьидаяталда тӀад гьабураб ШархӀ Маракъил ГӀубудият абулеб тӀехьалдасан. Нехеца гьеб цӀалулаго тун букӀана, дуца данде гьабейин абун, туалеталдаго ун рацӀцӀалъи гьабулаго, гамачӀ хӀалтӀизабиялда гьоркьобги, гьединго хин хӀалтӀизабиялдаги гьоркьобин абулеб бакӀалде щун тун. МухӀаммад Нурияс хъвалеб буго, рахӀматуллагьи гӀалайгьи: «واجمع في الاستنجاء من البول والغائط بين استعمال الحجر والماء بتقديم الحجر». Дуца данде гьабейила, туалеталдего ун рацӀцӀалъи гьабулаго, кӀущалдасан рацӀцӀалъи гьабулаго букӀа, кӀудияб хӀажаталдаса рацӀцӀалъи гьабулаго букӀа, дуца данде гьабейила гамачӀ хӀалтӀизабиялда гьоркьобги, гьединго хин хӀалтӀизабиялда гьоркьобги дуца кӀиябго хӀалтӀизабейила, цин гамачӀ хӀалтӀизаби цебе гьабиялдалъун. وهو أفضل من الاقتصار على أحدهما. ТӀадаб бугин абулеб жо гуро, лъикӀаб хирияб бугин абулеб жо буго кӀиябго цадахъ хӀалтӀизаби. Гьеб хирияб бугила, гьеб кӀиялъулго цоялда къокълъун чӀеялдасаги. Ай, гамачӀ хӀалтӀизабун гьелда къокълъун чӀеялдасаги, гьединго хин хӀалтӀизабун гьеб хеда къокълъун чӀеялдасаги, кӀиябго хӀалтӀизаби гьеб хирияб бугила. ليجتنب مس النجاسة لإزالة عينها بالحجر. Щегъодинан лъикӀаб бугеб, хирияб бугеб, хинги гамачӀги хӀалтӀизабизе гъоб туалеталдегун рацӀцӀалъи гьабулаго, щегорехи жив рикӀкӀалъизе вукӀине, нажасаб жоялда жив хъваялдаса, жинца гъоб гамачӀалдалъун нажасаб жоялъул черх тӀаса инабиялъе гӀоло. ومن ذلك حصل أصل السنة بالحجر النجس في حال الجمع. Гьелдасан лъугьунела аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат тӀубаялъул аслу, суннат тӀубаравлъун вукӀунела чи жинца нажасаб гамачӀ хӀалтӀизабунанигицин, гъов жинца данде абулагоха. Ай, гамачӀги хинги хӀалтӀизабун жинца туалеталдагун рацӀцӀалъи гьабулеб бугонани, нажасаб гамачӀалдалъун жинца рацӀцӀалъи гьабунани, хадуб хинги хӀалтӀизабун, гьелдалъунги суннат тӀубаялъул аслу гъосие лъугьунел. روي أنه لما نزل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. صدق الله العظيم. Бицанила, ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀи рещтӀараб мехалъ, Сурату Тавбаталъул 108-абилеб аят. Гьеб аяталъул магӀна нехеца Тафсирул Жалалайниялдасан гьабила. Гьеб машкӀидалъулъ ругила, ай гъоб тӀоцебе жиб Мадиналда бараб машкӀид ккола Масжиду Къуба абун. Къуба абураб машкӀид, гьеб машкӀидалъулъ ругила бихьинал гӀадамал, гьел ругила ансарал, ай жодоца Маккалдаса Мадиналде гьижра абун рачӀарал асхӀабзабазе кумек гьабурал асхӀабзабазде абула ансарал абун. Гьел ансарал ругила жодое бокьулеллъун жодоца рацӀцӀалъи гьабиз, ТӀадегӀанав Аллагьасеги рацӀцӀалъи гьабулел чагӀи рокьулел. Ай Аллагьас гьезие гьеб рацӀцӀалъи гьабиялдалъун кири хъвалел. Гьеб аят рещтӀараб мехалъ бицанила, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل قباء: إن الله قد أثنى عليكم في الطهور، فما هو؟ Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, гъоб Къуба абулеб машкӀидалда жанир чӀарал гъол асхӀабзабазде, ТӀадегӀанав Аллагьас нужее рецц гьабунила, нуж реццанила нужеца рацӀцӀалъи гьабиялъулъ. Гьеб рацӀцӀалъи щибилан нужеца гьабураб, Аллагьас нуж гьелдалъун реццизеги реццараб. قالوا: إنا نستنجي بالماء. Гъоз абунила цинги аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, нижеца истинжа абулин абун хьедалъун. وكان قبل ذلك قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم الخلاء فليستنج بثلاثة أحجار، وهكذا كان الاستنجاء في الابتداء. Авараг вукӀанила гъоздаса цебе гъозде жинца абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Нужер цонигаяв туалеталде жив вачӀараб мехалъ жинца истинжа, ай рацӀцӀалъ гьабейин абун лъабго гамчӀидалъун. Гьелдаса хадуб аварагас абураб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужее Аллагьас рецц гьабунин абун нужеца рацӀцӀалъ гьабиялъулъ, гьеб рацӀцӀалъи щибин абураб мехалъ, гъоз абунила ансараца, гъоб Масжиду Къубаалда жал рукӀарал, жодоца истинжа, ай рацӀцӀалъ гьабулин абун туалеталдегун хьедалъун, цин гамачӀалдалъун гьабизеги гьабун, хадусан хьедалъун гьабулин абун. Гьединан ислам бачӀаралдасан байбихьудаго рацӀцӀалъ гьаби букӀанила гамачӀалдалъун рацӀцӀалъ гьаби. Гьелъие гӀоло гамачӀалдалъун рацӀцӀалъиги гьабун хадусан гъол рукӀанила жодоца хьедалъунги рацӀцӀалъ гьабулел. Гьелъие гӀоло Аллагьас гъол Къуръаналда жанир реццанила. وقيل أنهم لما سئلوا عن ذلك قالوا: إنا كنا نتبع الماء الحجر، كذا في عوارف المعارف. Абунила гъол Масжиду Къубаалда жанир чӀарал асхӀабзаби, жал рукӀанин абун жодода цӀехараб мехалъ гъолдасан, жодоца абун, жодоца абулеллъун рукӀанила гъол, ниж рукӀанин абун, нижеца хьин нахъбихьинабулеллъун гамачӀалда. Ай гамачӀалдалъун туалеталдегун рацӀцӀалъ гьабураб мехалъ, гьелда хадуб нижеца нахърегӀизабулин абун хьин хӀалтӀизаби. Гьединан бугила ГӀаварифул МагӀариф абулеб тӀехьалда жаниб хъван. فإذا أردت الاقتصار في الاستنجاء على أحدهما فالماء أفضل، لأن النجاسة إنما تزول بالماء. Цинги ила дуе бокьараб мехалъ туалеталдагун рацӀцӀалъ гьабулеб заманаялъ, гьеб кӀиялъулго цоялда къокълъун чӀезе, гамачӀ хӀалтӀизабиялда яги хьин хӀалтӀизабиялда цоялда мун къокълъун чӀезе бокьанани, хьин хӀалтӀизаби гьеб хирияб бугил. Щегъоб, щегорехъи, гъоб нажасаб жо, жиб тӀаса унебгойила хьедалъун. Гьелъие гӀоло хьин хӀалтӀизабиялда къокълъун чӀезе хирияб бугил. وإن اقتصرت على الحجر فعليك أن تستعمل ثلاثة أحجار طاهرة منفشة، أي متشربة للعين. Мун къокълъун чӀананайила гамачӀ хӀалтӀизабиялда туалеталдагун рацӀцӀалъ гьабулеб заманаялъ, дуца тӀадчӀабейила, дуца лъабго бацӀцӀадаб гамачӀ хӀалтӀизабиялда тӀадчӀабейила дуца. Гъоб гамачӀги жиб букӀине кколела, жинца гъоб нажасаб жоялъул черх жинца гьекъолеб, ай тӀаса бахъулеб, гьединаб гамачӀ букӀине кколела бацӀцӀадаб лъабго гамачӀ. فلا يجزئ متنجس ولا ما فيه رطوبة وما فيه نعومة كالتراب والفحم الرخو والقصب الذي لم يشق إذا كان غير جذوره. Цинги гӀоларила туалеталдагун гамчӀаца рацӀцӀалъ гьабиялда къокълъун чӀолев вугонани, нажаслъарал чурукал гамчӀаздалъун рацӀцӀалъ гьабулеб бугонани. Гьединго гьеб жоялдалъунги гӀей гьабуларила, гӀоларила жиндихъ реччел бугеб. Гьединго гьеб жоялдалъунги гӀей гьабуларила жиндихъ тамахлъи бугеб, хӀеренлъи бугеб, ракьалда релълъун, гьединго биххун унеб тӀурччиялда релълъун, гьелдалъун туалеталдагун рацӀцӀалъ гьабунани гьелъ гӀей гьабуларил, гӀоларил. Гьединго тростник абун жо букӀуна муцӀиха, жиб хъвалхьичӀеб, бихъичӀеб, жиб кьибил гореб бугонани гъоб муцӀиялъул, гьелдалъунги туалеталдагун рацӀцӀалъ гьабун, гьелда къокълъун чӀолев вугонани гьелъ гӀей гьабуларил, гӀоларил. تمسح أي تعم بها محل النجو أي الخرء. Нилъеца абунаха, мун къокълъун чӀананани гамачӀ хӀалтӀизабиялда, дуца тӀадчӀабейин абун, лъабго гамачӀ хӀалтӀизабиялда бацӀцӀадаб, жинца гъоб нажасаб жоялъул черх бахъулеб, тӀаса инабулеб. Гъолдалъун, гъоб лъабго гамачӀалдалъун дуца гӀаммабун масхӀ гьабилила, бацӀцӀинила гъоб ккал абулаха нилъеца, кӀудияб хӀажат бахъулеб бакӀалда дуца гӀаммабун гъоб лъабго гамачӀалдалъун масхӀ гьабилила, бацӀцӀинила. فإن تعميم كل مسحة من الثلاث لكل جزء من المحل واجب. Цинги ила, гӀаммабулеб мехалъ, гъоб щибаб нухалъ масхӀ гьабулаго, бацӀцӀунаго лъабабго гамачӀалдалъун, щибаб гъоб бакӀалдасан, ай, гъоб хӀажат тӀубалеб бакӀалда гъоб бацӀцӀунаго, щибаб гъоб бутӀаялда лъабго нухалъ масхӀ гьабулаго, гьединан лъабго нухалъ гӀаммабун масхӀ гьабизе тӀадаб бугил. Кин гъоб? بأن تضع الحجر على مقدم المقعدة قبل موضع النجاسة وتمرها بالمسح والإدارة إلى مؤخره. Дуца хьелила гамачӀ дур гъоб кӀиябго рохи къотӀиялъул, ай кӀиябго ягодица абулаха, гьелъул цебесеб рахъалда хьелила нажасаб жо бугеб бакӀалдаса цебе. Цебе хьелила, цинги дуца гъоб бихьинабилила бацӀцӀунаго, гъоб гамачӀ бацӀцӀунаго, гьединго соризабулаго гамачӀ нахъисеб рахъалдехун гъодинан бацӀцӀинил, масхӀ гьабилил, وتأخذ الثانية وتضعها على المؤخرة كذلك. Дуца цинги кӀиабилеб гамачӀ босилила. Гъодинан дуца гъоб хела нахъа нун бугеб рахъалдехун, гъоб кӀиябго рохо къватӀиялъул нахъа бугеб рахъалдехун, гьединго абилила масхӀ гьабулаго мун вачӀинил, бацӀцӀинил, соризабулаго. وتمرها إلى المقدمة, гъодинан дуца бихьинабулаго, цинги мун цебесеб рахъалда вачӀинил нахъасан бацӀцӀунаго. وتأخذ الثالثة فتديرها حول المسربة إدارة وتمسحها بها من المقدمة إلى المؤخرة. Дуца лъабабилеб гамачӀ босиги бугила, цинги дуца гъоб лъабабилеб гамачӀ соризабила, бацӀцӀунаго соризабила гъоб нух, ай, гъоб кӀудияб хӀажат къватӀиб бачӀун нухалда сорун соризабулаго гъодинан бацӀцӀинила. Цинги дуца гъоб бацӀцӀина гъоб гамачӀалдалъун цебесахун нахъехун, цебеса нахъе гъодинан соризабулагун лъабабилеб гамачӀги бачинила. بحيث لا تنتقل النجاسة عن موضعها الذي أصابته عند الخروج واستقرت فيه. Гьеб куцалда дуца гъоб лъабабго гамачӀалдалъун масхӀ гьабилила нехеца бицараб куцалда, гъоб нажасаб жо, къватӀиб бачӀараб нажасаб жо жиб цоги бакӀалде унареб куцалда. Ай жиб жинда щвараб бакӀалдаса цогидаб бакӀалде чӀараб мехалъ жиб унареб куцалда, гьединаб куцалда дуца масхӀ гьабилила. حتى لو قمت وانضمت أليتاك وانتقلت النجاسة تعين عليك الماء. Жеги-жеги мун вахъанани, дур кӀиябго рохо къватӀи дандеги къананани, цинги гъоб къватӀиб бачӀараб чурукаб жо, нажасаб жо, гъоб хӀажат дур къватӀиб бачӀараб жиб анани гъоб бакӀалдаса цогидаб бакӀалда, гьеб мехалъ уже хин хӀалтӀизабизе тӀадаб букӀунила. أما النقل المضطر إليه الحاصل من الإدارة فلا يضر. Амма гъоб гамачӀ масхӀ гьабулаго, соризабулаго, хӀасуллъараб, лъугьараб чарачӀалъиялъул гъоб нажасаб жо цо бакӀалдаса цоги бакӀалде ин абунани, гьелъ зарал гьабуларила. وكذلك تمسح القضيب في ثلاثة مواضع من حجر، بأن تأخذ حجرا كبيرا بيمينك والذكر بيسارك، وتمسح الحجر بذكرك وتحرك اليسار فتمسح ثلاث مرات في ثلاث مواضع من حجر واحد كبير. Гьединго дуца бацӀцӀинила дур гъоб жо лъабго бакӀалда гамачӀалдасан. Лъабго бакӀалда дур гъоб жо бацӀцӀинила дуца туалеталдагун рацӀцӀалъ гьабулаго. Дуца босила гамачӀ кӀудияб дур кванараб квералдалъун. Дуца дур гъоб жоги ккола дур квегӀаб квералдалъун. Цинги гъоб жо дуца гъоб гамчӀида бацӀцӀинила. Цинги дуца квегӀаб квер багъаризабилила, квегӀаб квер хӀалтӀизабилила, дуца гьединан лъабго нухалъ масхӀ гьабилила, бацӀцӀинила цо кӀудияб гамачӀалда лъабго бакӀалда, лъабго батӀи-батӀи бакӀалда цо кӀудияб гамачӀ босун гьедин хӀалтӀизабилила. أو في ثلاثة أحجار, яги лъабго гамачӀалда гьединан лъабго нухалъ масхӀ гьабилила. Яги лъабго нухалъ масхӀ гьабила лъабго гамачӀалда, яги гьединан лъабго бакӀалда цо кӀудияб гамачӀалда масхӀ гьабилила, ай гъоб жо бацӀцӀинила. أو في ثلاثة مواضع من جدار إلى أن لا ترى الرطوبة في محل المسح، هكذا في الإحاء. Яги дуца лъабго бакӀалда къедалдасан дур гъоб жо бацӀцӀинила. Дуда бихьулареб куцалде щвезегӀан, дуца гъоб масхӀ гьабураб мехалъ гъоб бакӀалда къедалда реччел бихьулареб куцалда гьединан масхӀ бацӀцӀинила дуца гъоб жо. Гьединан бугила ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀя абулеб тӀехьалда жаниб. فإن حصل الإنقاء بمرتين وجب عليك الإتيان بالثالثة. Цингийила гъоб туалеталдагун гамачӀалдалъун рацӀцӀалъ гьабулеб бугонани, кӀиго нухалъ масхӀ бацӀцӀиналдалъун рацӀцӀалъи лъугьанани, тӀадаб бугила дуда лъабабил нухалъ бацӀцӀиналдалъун мун вачӀине, лъабго нухалъ бацӀцӀине тӀадаб бугила. وإن لم يحصل الإنقاء بثلاثة من المسحات بأن بقي أثر يزيله ما فوق صغار الخزف فعليك برابع وهكذا. Гьанже гъоб туалеталдагун гамачӀалдалъун рацӀцӀалъи гьаби лъугьинчӀонанани, лъабго нухалъ бацӀцӀараб мехалъ рацӀцӀалъи лъугьинчӀонани, нахъе хутӀулеб буго асар гъоб нажасаб жоялъул, гъоб гьитӀинаб чегӀиялдаса тӀадехун бугеб жоялъ жиб уней абулеб. ГьедигӀанасеб асар хутӀанани, цинги дуца тӀадчӀабейила ункъабил нухалъ бацӀцӀадабиялдалъун, гьедин абилеб. ثم إن أنقيت المحل بوتر فواضح. Цинги дуца витруялдалъун, нечётный числоялдалъун, лъабго, щуго, анкьго, гьединан нечётный числоялдалъун дуца гъоб нажасаб жо бахараб бакӀал бацӀцӀадабунани, гьеб баянаб жо бугила, гьелдалъун тӀубалила. وإلا فتمم خمسة إن أنقيت برابعة أو سبعة إن أنقيت بستة. Гьединан гьечӀонанийила, ай витруялдалъун тӀубалеб гьечӀонанани, гъоб нажасаб жо бахараб бакӀал гамачӀалдалъун бацӀцӀадаби, нечётный числоялдалъун тӀубалеб гьечӀонани, дуца тӀубазабейила щуго нухалъ масхӀ гьаби. Ай ункъо нухалъ бацӀцӀана гамачӀалдалъун гъоб нажасаб жо къватӀиб бачӀараб бакӀал. Гьеб мехалъ дуца щу гьабе нуха тӀубазабил, щуго нуха масхӀ гьабун тӀубазабил. Яги дуца анкьго нуха масхӀ гьабун тӀубазабила, дур рацӀцӀалъи тӀубанани анкьго нухалъ масхӀ гьабиялдалъун. Анкьго нуха масхӀ гьабун горонани, бацӀцӀун горонани, тӀубачӀонани, анкьаби нуха гьабун масхӀ бацӀцӀун тӀубазабейил. وهكذا إلى أن ينقى أي الموضع ويحصل المسح بالإيتار أي الانفراد. Гьединан гьабилила гъоб нажасаб жо бахар бакӀал бацӀцӀалъизегӀан. Гьединго масхӀу гамачӀалдалъун бацӀцӀи гъоб нажасаб жо бугеб бакӀалда, витруялдалъун, нечётный числоялдалъун, гьединан хӀасуллъизегӀан, ай витруялдалъун, нечётный числоялдалъун тӀубазегӀан дуца гъоб бацӀцӀалъизегӀан, гъодинан нажасаб жо къватӀибе бачӀараб гъоб бацӀцӀадабейил. Витруялдалъун дур гъоб хӀасуллъизегӀан, нечётный числоялдалъун дур гъоб хӀасуллъизегӀан. فالإيتار بواحدة بعد الإنقاء الذي لم يحصل بوتر مستحب. Гъоб витру гӀезаби, ай нечётный число гӀезаби цоялдалъун, цо тӀад жо баялдалъун, ункъоялдалъун бацӀцӀалъи гьандир, гъоб цоги нуха щуаби нуха масхӀ гьаби. Мисалалъе босун, гъоб бакӀал бацӀцӀадаб мун хадусан, витруялдалъун жиб ккунчӀеб бацӀцӀалъи, гьеб суннатаб бугил. Ай ункъабил нухалъ бацӀцӀар мехалъ, гамчӀидалъун бацӀцӀалъи гьандир гъоб бакӀал. Гьеб мехалъ щуабил нухалъ нечётный число цо тӀаде гӀезаби, гьеб суннатаб бугил. والإنقاء إلى أن لا يزيل الأثر إلا الماء أو صغار الخزف واجب. Гъоб рацӀцӀалъи жиб тӀаса унареб куцалда хеца гуронани, яги гъоб гьитӀинаб шайгӀалдалъун гуронани, жиб тӀаса унареб гъоб асар, нажасаб жоялъулха къватӀибе бачӀараб, тӀаса унареб куцалда хецалъун яги гъоб шайгӀалъул гьитӀинаб жалаца бацӀцӀадаби гъоб бакӀал тӀадаб бугил. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца кӀвараб куцалда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат тӀубазеги, гьединго адабал тӀуразеги нехеца гьаб гьалда тела тӀасияб хадусеб видеолда нехеца тӀубазабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.